Oke guys, salam sehat, kembali lagi di Groundhog Channel. Ya, ini depan saya ada tang kopas kabel ya guys. Tang multifungsi. Ini dari Kapusi dengan tipe K1902 dengan ukuran 8 inch. Ini materialnya CRV ya guys. Kapusi Tools. Oke, ini fungsinya. Ini made in PRC ya guys, People Republic of China. Oke, kita buka aja langsung. Cukup menarik ya, warna kapusi, orange dan hitam. Untuk handle nih dari karet ya guys, ini karet semua ini. Yang orange ini karet, yang hitam juga karet ya. Ini lunak sekali nih guys. Di sini ada ini ya, untuk grip supaya tidak licin saat digenggam. Ini model long nose ya guys. Di sini ada deburring di atasnya ini. Mulut depan di sini untuk menjepit ya. Di sini juga ada dua lubang nih untuk memegang paku atau ini ya, kawat ya, menekuk kawat. Kemudian di sini ada klem untuk menjepit baut, dan ini fitur unggulannya guys, stripper. Ini menggunakan ukuran AWG ya guys, 16 sampai 10. Ini 1,5 sampai 1,5 mili sampai 6 mili ya guys. Ini sampai 4 mili yang bisa di strip. Dan kemudian ini ada bilah pemotongnya. Ini hanya untuk memotong kawat-kawat lunak ya guys, yang di depan ini. Kemudian ini ada crimping di bagian belakang. Dan ini tuas untuk penguncinya, safety lock. Oh ya, ini satu lagi guys, ini ya, di sampingnya ini ada pemotong ini untuk memotong kawat yang lebih keras ya, kawat-kawat galvanis atau paku-paku kecil ya guys. Jadi jangan menggunakan yang ini kalau untuk kawat galvanis, jadi gunakan yang ini guys. Oke, mungkin itu aja. Oh ya, ini untuk joinnya ini jepit sama baut ya guys. Ini agak unik juga nih, jadi dia menggunakan penjepit baut kunci 10. Nah, ini juga seperti ini. Ini murnya juga mur lapis nilon ya, jadi mirip dengan gunting rumput guys, gunting dahan yang menggunakan baut seperti ini. Tapi jadi keren sih ya. Dan satu lagi untuk long nose ini, kelemahannya cuma satu ya guys, dia nggak bisa twisting kabel atau melintir kabel ya. Berbeda sama yang Blackfoot ini. Blackfoot ya hampir seperti tang kombinasi ya, jadi lebih lebar. Jadi untuk Blackfoot ini lebih nyaman ya untuk melintir kabel. Tapi kalau untuk Kapusi ini lebih nyaman untuk menarik kabel ya di sela-sela sempit. Ini lebih oke guys, untuk menjangkau kabel di lubang-lubang sempit ya. Oke, ini kita tes aja langsung guys performa dari Kapusi ini. Oke, di sini ada kabel NYMHY ya, 2x075. Sangat tajam nih guys. Oke. Untuk kabel NYAF serabut tunggal sangat tajam, kita coba strip. Mantap sekali, sangat ringan guys. Ini kita coba potong ini ya, serabutnya. Masih agak, masih tersangkut guys. Kurang tajam guys untuk potong serabut ya. Oke.
malah aut-autan guys, jadi hanya tajam untuk mengupas di selongsongnya ya. Oke, nggak masalah. Tapi untuk stripping asik, enak bener nih guys, nggak perlu tenaga. Set. Terkupas dengan sempurna. Ini kita coba Blackfoot ya guys. Gila, Blackfoot. Oke, lanjut kabel NJM 2x15. Mantap. Mantap guys. Oke, ini lanjut ke 3x25 ya. Lihat guys bukanya. Bukan Kapusi guys, ini bukan Blackfoot, ini Blackfoot maksimal ya. Kapusi Blackfoot. Kecil-kecil tapi lebar ini guys bukannya. Oke, ini kita coba 3x25 ya. Sangat mudah. Tiga kali 25. Jos. Mantap. Ini kabel SR. Ringan sekali kabel SR. Untuk fiber optik nggak bisa guys, kalau fiber optik itu dari kawat baja, dikhawatirkan ini pasti akan gompal ini blade-nya. Oke, ini kabelannya. Oke, cukup tajam. Tajam ya, kabelan juga nggak ada yang nyangkut serak ini benangnya. Cuma justru kalah di serabut aja dia guys ya, dia nggak bisa motong serabut tadi yang terurai, tapi nggak masalah ya. Oke, mantap. Oke, ini kemudian tes terakhir, kita coba potong kawat galvanis 3 mili guys, menggunakan blade yang bagian bawah ini. Mantap. Oke, kayaknya cukup sekian ya guys, review singkat tentang multifungsi dari Kapusi. Semoga membantu. Sekian, terima kasih.